caan sunglawi bik a kan petu kan Pathian min a si ko seh. Cathiang kan rak rel colh lai. Exodus a ngan pathumnak a me hleiriatnak Exodus a ngan pathumnak a me hleiriatnak Hebrew hna Pathian nih khan a kan chawnh. Cucaah cun kan Pathian Bawipa sin i raithawinak pekchanh awkah nithum lamkal ah Thasiram ram chungah kan kalter. Hebrew Pathian hna nih kan bawi Hebrew mi hna Pathian Bawipa nih khan a kan ton. Cucaah cun Bawipa kan Pathian sin i raithawinak pekchanh awkah nithum lamkal ah Thasiram chungah kan kalter. A hme kan thlailinak a hme thlaithumnak kan kal ṭhan lai. Nan thinphang hlah u, fek tein dir u law nanmah khamh awkah Bawipa nih zeidah a tuah lai ti kha zoh tuah u. Cucu a tuah dingmi cu hihi a si. Nihin i nan hmuhmi Izipt hna hi zeitik hmanh ah nan hmu ṭhan ti hna lai lo. Bawipa nih nan ral cu an dohpiak hna lai. Nannih cu zeihmanh nan tuah a herh lai lo. Cathiang kan relmi nan dihlak ah Bawipa nih thluachuahnak kan pek ko seh. Zahan zan ah a zalinak tiang kan cawnmi cu Genesis in kan thawk lai i Pathian nih tikcu le caan a kan pekmi Baibal nih chan in a chim caan um i ca in a chim caan um. Baibal ah hin Genesis in pathlam tiang kan zoh tikah chan chan sarih ah a ṭhen. Chan chan sarih ah a ṭhen i caan caan thum ah a ṭhen. Baibal nih Genesis in pathlam tiang kan zoh tikah chan chan sarih ah a ṭhen i caan caan thum ah a ṭhen. Caan khatnak cu van le vawlei serhram a thawknak in Noah puan chung cho tiang kha caan khatnak a ti. Cucu a luan ciami caan tiah Baibal nih a kan cawnpiak. Noah puan chung cho in Jesuh voi nih rat ṭhan lai nak tiang hi atu lio caan tiah a ti. Atu cucu a caan dihnak a si. Jesuh Khrih Olive tlang ah voi nih a rat ṭhannak in kum thong ram uknak in zungzal thihnak biaceihnak nunnak tiang khi a ra lai dingmi caan a ti. Baibal nih caan thum ah a kan ṭhenpiak. Chan in chan thum ah kan ṭhenpiak i nawlbia chan in a kan ṭhenpiak i zaangfahnak chan in kum sarih harnak in kum thong uknak in ti bantuk in chan chan sarih a ṭhen i Baibal kan zoh tikah Pa chan, Fapa chan, Thiang Thlarau chan ti hi ai ṭialmi pakhat hmanh um lo. Nihin mi tampi nih Pa chan kan ti cang, Fapa chan a dih cang, Thlarau chan kan si an ti. Cucaah Thlarau in kan khah ahcun, cucaah Thlarau kan sawm a hau, Thlarau lawnglawng in kan nun a hau. Pa chan a dih cang, Fapa chan a dih cang, Thlarau chan kan si an ti. Cucu Baibal nih a kan cawnpiakmi si lo ti tuzan caan ah na van theih ding ah ka duhmi cu a si. Caan caan thum ah ṭhan i chan ni chan sarih a ṭhan i nihin ni kan kal cuahmah mi cu zaangfahnak ca chan chungah kan luh lio cu si. Kan Pathian min dah si ko seh. Pa chan zong si lo i Fapa chan zong si lo i Thiang Thlarau chan zong si lo i zaangfahnak chan Khrihfabu chan tiah Baibal nih a kan cawnpiakmi cu si. Pa hi Pathian a si, Fapa hi Pathian a si, Thiang Thlarau hi Pathian a si. Na fiang maw? Pa hi Pathian a si, Fapa hi Pathian a si, Thiang Thlarau hi Pathian a si. Pa hi Fapa a si bal lo i Fapa hi Thiang Thlarau a si bal lo. Na fiang maw? Cucaah Pa le Fapa le Thiang Thlarau cu Pathian pakhat, mi pathum an si i van le vawlei serhram an thawk hlan in zungzal nunnak tiang a dongh tiang khi ai ṭhen kho lomi an si. Kan Pathian min thang si ko seh. Pa zungzal kong khanmi hi Fapa Jesuh Khrih nih kan ca khamhnak dingah a ṭuanmi cu cu kong cu Thiang Thlarau Pathian nih nifatin te kan nun ah kan cawnpiak cu si caah ai ṭhen kho lomi Pathian a si. Baibal nih a kan cawnpiak ning in a luan ciami caan, atu lio caan, a ra lai dingmi caan, caan thum ah kan ṭhenpiak i chan chan sarih ah kan ṭhenpiak bantukin a si ahcun nihin ni hi pa chan a dih cang, fapa chan a dih cang i thlarau chan a si ahcun nihin ah zumtu paohpaoh hi Thiang Thlarau pek kan si. Nihin ah Jesuh Khrih cu ka tlanhtu le ka khamhtu a si tiah a cohlangmi paohpaoh cu Thiang Thlarau pek kan si. Kan chungah cu Thlarau cu a nung i fa sinak kha tehte an khang i fa zong si lo zeiti rocotu zong si tuah ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nihin ni ah Pathian Thiang Thlarau thiang cu a comi na si i Pathian vancung ro a comi cu na si caah nihin ni ah hin Thiang Thlarau cu rapture kan ti lai mu thiang lo tikah a zum. cu lak kan si te lai i vawlei ah a zum lomi lawng an tan lai caah Thiang Thlarau Pathian cu a zumtu hna bawmtu dingah le a zumtu hna lamhruai deuh cawnpiak dingah pek a si caah vawlei ah zumtu pakhat hmanh an um ti lai lo i Thiang Thlarau zong cu cunglei ah lak a si cang lai i zumtu vialte lak kan si tikah cucu thiang lawng kan timi rapture kan timi si. Cu chan a dih bak cun kum sarih harnak chan a lut cang lai i cucu Amos nih timi cu rili ral tiang ah Thiang Thlarau an kawl zong ti lai lo. Thlarau mangṭam a tlung cang lai. Ti le rawl ca si lo Thlarau mangṭam sa ti kan Pathian tak si ko seh. Zumtu an um ti lai lo caah bawmh dingmi hruai dingmi an um ti lai lo i Thiang Thlarau cu zumtu he lak cang cang lai caah kum sarih harnak ah an lut cang lai i cu ah cun te aho chan dah si te ne lai. Pa chan a dih tung, Fapa chan a dih tung, Thiang Thlarau chan a dih hoi tung ahcun kum sarih harnak te na, Jesuh voi nih rannak te na, kum thawknak te na cu aho chan dah si te lai. Na fiang ko lo maw? Blackboard in kan cawn lo caah kha tiang khan na thinlung hei sui ko. Pa chan a dih cang, Fapa chan a dih cang, Thlarau chan kan si a timi hna nih na zumh a si ahcun Bible cawnpiaknak a si lo caah Thiang Thlarau le zumtu hna kan si tikah vawlei cu a dong tung lai lo. Kum sarih an um rih lai, voi nih an um rih lai, tu le me chan dah um rih lai, kum thong ram um rih lai caah ho chan dah a si te hnga? Na fiang maw? Cu caah Pa chan, Fapa chan, Thlarau chan timi hi thlennak a si, Bible biatak a si lo, minung cawnpiaknak a si ti tuzaan caan ah kan fiang cang. Pa le Fapa le Thiang Thlarau cu hmunkhat te ah rianṭuan pengmi an si ti kha tuzaan caan ah van langhter ṭhan ka duh. Pathian nih Abraham cu thluachuahnak a pek i vancung ah arfi zat vawlei ah leidip can na tefa cu an karh lai tiah thluachuahnak a pek i zahan zan ah Isak nupi a ṭhitnak tiang kan cawn i cu Isak nih le Rebekah nih an hrinmi hna lakah Jakob fale hi Pathian nih Abraham a kammi Israel miphun cu an si i cu Israel miphun hna cu Abraham nih raithawinak sa a ngut tak ruangah saral an tai si loin Israel Abraham Pathian lo ding ca tuchun nu bu thla kan camnak ah kan u kan kan fanu na timi cu Laimi nu paoh nih hin Indonesia, Malaysia, Kawl kan va te cang le kan fale pawl hi ma tha an chuak ding cang ti. Israel mi zong hi miphun dang he cawk lo te bakin na ben kam nangmah chung chuak fa bakin van a na si lai a timi kha anmah miphun te lawng kan ka Pathian a duh hna ca ko ko sen na cun kum zari kum so tu ta chia na cun Abraham nih raithawinak sa mun ta ko salo kan ti cang lai kha Abraham vision a pek mi cu a miphun an lian lai nak ding khi vision a pek mi cu si. Adam thu lo ma hilternak cu hawi nupi ser piak duh lawng a si. Ngakchia pa te thla lawng a mutter i a tlakternak cu Mathi a thawhter khawh nak Pathian a sunpar a langhter ding ca si. Kan Pathian min thang a si ko seh. Israel mi cu an kat tuk cang i te. Egypt ram ah cun Israel mi cu an kat tuk cang tikah Egypt mi hna cun an ṭih hna i an thin a phang i hi mi hna hi kan caah phang i zong nih el khawh si lo ti. Hallelujah. Pathian nih kan ca tinh cangmi kong el khawh si lo. Amah belte Pathian kan dawt a hau. Pathian kan ṭih a hau. Amah ca kan in amah nih kan hlan hau ti tuzaan caan ah kan dawt ṭhan duhmi cu si. Pathian Israel mi cu cawhpal lo tein kan a duh cang hna caah mi zeihmanh nih an kham kho ti hna lo. Pharaoh siangpahrang pa nih a ṭhai ko na. Zeiruang dah pa nan thah dih hna lai kan ti na? Nu lawng nan zuat hna lai kan ti. Ziah kan thah hna lo a ti. Cu hna pan nih sayama te zong cun Pathian cu an ṭih tuk ve ko a ti. Sayama te zong cun Pathian cu an ṭih tuk ve hna ko. Pharaoh siangpahrang pa sinah cun zeitindah an ti? I Hebrew miphun nih khuaruahhar an si. An nau nei hi a fawi tuk ko. Kan va phak ahcun nau nan ngei dih ko cang an ti. Pathian rianṭuan ning lo si. Cu lawng cun Salm 21 si 27 me ka van pal sul lai. Bawipa nih amah a dawmi hna ca cu zeitik ah zan ah an ing na fahnak an ing tuk cang, an tuar tuk cang, tlakrawh an rawhter mi hna hi tlakrawh cu thing in rawh phung si kaw Egypt mi hna nih Israel mi tlakrawh an rawhter hna hi campawl in an rawhter hna cu. Tlakrawh phu khan khin hei tuak law thing hi kan rawh man ah ni thum za thum min lo in thing ai kar nga kar kan rawh hnu lawng tlakrawh kan hin si ko. Capawl bak in tlakrawh rawhter cu hi ruat hmanh. Chun he zan he din lo rian tuan hna seh ti lo si cu. E din na la seh capawl cu fur alcohol cu nan thei ko cu. Mikhim bak in tlakrawh rawhter khi tuak. Inn ṭha ṭha lo ṭha ṭha an sak na hrem na an gar chin lengmang gar chin lengmang ko ti ka Pathian min ko seh. Cu ahcun hika zawn ah tuzaan caan ah chim ka duhmi cu Moses nunnak hi lak ka kan duhmi cu si. Hebrew mi pa pakhat a um i cu pa nih cun cu Hebrew sorry Levi miphun pakhat a um i cu pa nih. tiva an thanter ti. Cu a tanglei na kan rel lengmang si cu Moses ka si kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Levi mipa a um i cu pa nih cun hodah a ṭhit ti ka rak chimmi kha cu pa nih cun hodah a ṭhit ti amah miphun a ṭhit ti. Hallelujah. Kan nih cu kanmah miphun ṭhit cu kan ṭih hi miphun dang ṭhit kan lung a thawh tuk cang hi. Phakat ah Dim Island Ziah me Laimi ka ṭhit hna lo ai Kawl Russia nu hna na ṭhit lamang ai vei mu Laimi cu mu kuku ti zong an thiam lo Kawl pa nih kuku an kan ti cun kan cui hi ko hin cu Lai Kawl nungak hi kuku kan ti na Kawl ngan kan rak tam lai ti na si cu Amat tuk ti Levi miphun a rak um i cu pa nih cun amah miphun kha a ṭhit i fapa mi Moses in ṭhitmi si kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Martha zong si lo, cawhpolh zong si lo, a si bak a si Moses. Cu hna miphun cu ko thasirawn chungah mi vialte nih cawfa an biak i an la le an kui malam an kui lio ah khan hodah Pathian le a ṭang lai ti lo khan Levi miphun in kanmah Pathian le kan dir lai ti kha kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cawhpolh an si lo ruangah a si. Levi miphun a sin bak mi Bawipa dirpi na kah pi sual ahcun nu Bawipa dirpi a har ngai te lai kan chimnak a far na kan hau miphun dang na ṭhit sual i zumlotu na ṭhit sual ahcun mu na fa la ca cun na har ngai te lai miphun na ta chimnak piangthar lo Missouri pa na ka sual i piangthar lo nu na ṭhit sual ahcun na chungkhar a buai thlak ngai zahan zan ah Isak nih cun thlacamnak kan nupi a hal i a nupi a nu le pa na chim an salo cingla vialte an na ton hlan ah ka lunglawm tuk lai kho kan nih cu kha kan chim na pastor kan na ca le kha zei maw tangka kan ko thong pui kan tu lai hong cun an na chun than ni man telephone kan kan chet jok salo an fanu an fa pha ke ka thong na cun mei ka bantuk bang na hin bang na lin cun mei salo a poi tuk lai a poi tuk lai. Kha tuzan caan ah chim duhmi cu kan dirhmun i kan i fian a hau. Kha cu Moses cu Pathian nih a miphun hna chuah dingah khan a rak timhtuahnak cu mi zeihmanh an si lo. Amah le a dirmi Levi miphun chungin an hrinmi fapa a si ti kha a pakhatnak ah Moses kong a chim ka duh. Cu Moses cu Pathian nih a auh tikah dang ka chim ti lai lo, caan kan ngei lo caah Pathian nih a miphun hna chuah dingah tuu khalnak ah khan a va auh kho. Tuu a cawknak khan a va auh tikah burbu kha a kar thluahmah i zeidah a si hnga tiah a va zoh tikah cun Pathian nih Moses kha kha naih hlah, hmunthiang a si caah ka ka kha na phan ah kha phoih law a ti. Moses nih a zohmi cu burbu cu a kah thluahmah nain zeitin a al hluahmah ko nain a kang lo. A fiang maw? Burbu chungah mei ka al hluahmah ko nain burbu pakhat hmanh a kang lo ti kha a langmi cu a si. Cu a sullam cu burbu kha Israel miphun a langhtermi a si i mei cu harsatnak, lungretheihnak, vansannak vialte kha a langhtermi a si. Moses na hmu maw? Khikhi ka mi Israel mi hna an ṭah an hramnak aw ka theih. Burbuk nih mei nih a kamh bantuk khin harsatnak le lungretheihnak vansannak te an tong nain burbuk a kamh lo bantukin fahnak nih a tei hna lai ti ka langhter si kan Pathian thang si ko seh. Nihin ah zumtu kan nun ah hin mu ngaihchiatnak mitthli tlaknak vansannak harnak sungzaknak hi kan tong zungzal lai. Kan tong zungzal lai. Vancung a si lo caah, tutinnak ram a si lo caah, Jesuh kan mai ton kan ton rih lo caah, a sunparnak a kan thawk rih lo caah, ngaihchiatnak mitthli tlaknak harsatnak na tong zungzal lai. Sihmanhsehlaw Pathian mi taktak na si ahcun cu harsatnak le ngaihchiatnak le mitthli tlaknak nih khan lungrawhnak le sualnak chungah luhpi kho lai lo. Na chungah a nungmi thlarau nih khan an dirpi peng lai ti kha si. Cucaah cun Paul nih a van lak i nan chungah a nungmi thlarau kha a ngaihchiatter hlah law thlarau mei kha mihter sual lai cih ti kan Pathian nih kan ko seh. Kan nih cu lungretheihnak vansannak kan van ton deuh nu kan nu nupa na kan van a sik deuh nungak tlangval na kan lung a ton deuh cu zeitindah kan um a zu le ro kan mitthlam ah ciang le kha zei maw Satan a ka tuk sual ti phun phai si lo maw kanmah nih kan va kal ko ni kan va ding ko ni Satan a kan tuk sual kan ngei Reverend Dr. Golden Zachio nih kan ti mi cu voi kan zakai chok la zan ti ma hau ko vai hau ka pong khin Satan kha lu ro kai na rak chu ko ti ngaihchia na kan chu ko pusen ka chu mi na tua ka ti ka lung ro tuk la ka chu ko bi na ti zia mi na lung ro ro nang ma khum ma lung ro le ngaihchia chu te ai minung pawl le ka tuk le a ka bu dih cu. Kuak a zumi zong, zu a dingmi zong ka fir zong nih khin Satan a kan tukforh an ti le. Keimah te kum ko mi keimah lawng te ka phu le ka lungrawk tuk a ti le. A ṭhu ko ti. Satan lawng kan hei tu caw thil sual te kan hei tu sual ah tu tan cu Satan tukforhnak ka tei kho bak la hei ti bak Satan na ka tukforh la kan hei. Satan nih an tukforh a si ahcun a mak ngai la. Satan nih tukforh cu a mak ngai la. Nangmah nih khan na duh lo caah a si. Kha a chim duhmi cu harsatnak, lungretheihnak, vawlei nih a kan pek cuahmah zong hi zeitin vawlei ka tei cang, vawlei nih harsatnak pek hna lai va ṭih hlah. Cucu Moses nih a hmuhmi Pathian a langhtermi cu si kan Pathian kan si ko seh. Israel mi hna an temtuarnak an harsatnak a theih cang i na va kal lai i ka mi pawl cu na va chuahpi hna lai ti kha hlan ah khan Joseph nih rian a cahmi hna cu minung 70 a pa le unau vialte kha Egypt ram ah a rak lak hna i Pathian nih Abraham thluachuah a pekmi Jakob chung a tlinter a timh lai lai an kal lai nak khan Joseph nih timi cu kha hi Egypt ram chung hin Bawipa nih ni khat khat an chuah te hna lai i cu an chuah te tik hna ahcun keimah ka ruak hi nei ka kalpi te lai tiah Moses Joseph nih bia a rak cah hna cang. Minung zeizat dah si? 70. 70 cu ko Pathian nih Africa te leidip cu thluachuah Egypt ram cu pek hna cu. Cu hna cu na chuahpi hna la tiah Moses nih Moses ka khuaruahhar ngaingai. Satan nih a ka tukforh ve atu kan ti bantuk phun kan ma si ko hnga. Mi lungkhong tak si Moses. Kha ka van zoh tuah lai. Moses cu Pathian nih a van ti kha Moses Israel mi vialte an ṭah a theih cang caah ka luatter hna lai. Bia ka kam bantukin Kanaan ram cu hnuk le khua in a khatmi nan pu Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian nih bia ka kammi hna kha nihin ni ah ka hruai cang hna lai i nangmah nih na hruai hna lai i na va kal lai i Faro kha bia na va chim lai i Hebru mi hna Pathian nih a kan ton these lam ah nithum lam kal ah nan kan biak lai raithawinak nan tuah lai tiah a kan ti tiah nan va ti lai a ti. Moses nih a pakhat ah zeitin dah leh Bawipa kei cu kai tlak lo a ti. Bawipa kei cu kai tlak lo a ti. Zei ruangah a tlanval lio ah Egypt siangpahrang pa Pharaoh fa dirhmun a rak dir lio ah khan a miphun a rak ṭanh tuk ve hna ruangah Egypt mipa a rak thah i cu a rak thahnak ruangah khan anmah Israel miphun nih Egypt mipa na thah bantuk khan maw kei zong thah na ka tim a rak ti tikah khan Moses cu a rak zaam cu si tikah Moses nih amah le kamah hmuh tikah Bawipa Israel mi hna hruai dingah le Israel mi hna kalpi ding keimah cu kai tlak lo a hlan lio kum sawm li lo khan ka rak i tim cang ka miphun ka rak chan cang hna ka miphun ka rak chanpi tuk hna nain ka miphun nih an ka ram lo caah ka miphun nih an kan an kan zei ka ti lai an ka ṭanpi lo ruangah keimah cu kai tlak lo tiah Moses Pathian nih timi cu Moses a hlan ahcun nangmah na thazaang Faro siangpahrang fa na sinak na ṭhawnnak in nangmah nih khan na miphun na rak daw zong a si kho men lai. Sihmanhsehlaw atu ahcun keimah nih kan umpi lai ti kan Pathian nih thangṭhat si ko seh. Kan ṭhawnnak, kan thilti khawhnak, kan minung sinak vialte hna hi kam ti hrawh dih i Bawipa sunparnak i amah ṭhawnnak in dirter ah kan duh kan Pathian nih thangṭhat si ko seh. Nangmah na fim na thiamnak na ṭhawnnak zeitin hmanh na tlinh lai. Na thinlung kha tang na ṭhum lai i Thiang Thlarau nih kang sehlaw Thiang Thlarau ti nih an luat lo ahcun Thiang Thlarau kha a sang deuh lai zei si lai Thiang Thlarau rianṭuannak kha na cungah a cak deuh deuh lai kan Pathian nih kan si ko seh. Keimah timi lungthin nei hlah mu. Keimah timi lungthin lungthin Bawipa na duh lo. A duh lo lawng si lo Thiang Thlarau rianṭuan ai thawk. Cucaah Thiang Thlarau rianṭuannak cu pakhatnak ah thlitu bantukin aho nih hngalh kho si lo te, pahnihnak ah ti bantuk mi nun kha Moses cu Pathian nih keimah nih kan umpi lai, nangmah na ṭhawnnak na fim na thiamnak si lai lo, keimah nih kan umpi lai. Kha keimah lei ka cu zei masai ka tlai ṭung lo, keimah cu zei ka tuah kho lo, a ti ko na ke ko kai tlan lo a ti lio khan Bawipa nih keimah nih kan umpi lai a van ti cu. A pahnihnak ah zeitindah ti Bawipa Nangmah nih cun hong umpi hmanh law va kal ning law Israel mi cu Pharaoh mi cu Abraham Pathian vancungmi Pathian nih a ka chawnh le Egypt mi vialte kut chung Israel mi ka chuahpi cang hna la a ti caah tiah va kal ning law va chim ning law na sin na kum lai na ka ti ko nain ahodah a si na sin a ummi cu ahodah si tiah hong kal na si zeitindah ka ti lai ti Pathian in thawhmi cu Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian ka si. Keimah cu keimah ka si ko ti kan Pathian in kan si ko si. Pathian nih ahohmanh in hngalh khawh a si lo i Pathian cu ahohmanh. la that la ti vah cu kan hmang. Laimi kan ṭhancho lonak, Laimi Bawipa nih kan hngat lonak cu si. Na fiang maw? Bible siang kum li kum nga te zong harsatnak tuar duh in kai duh tung lo Bible siang kai na cu zei an si an cawnmi lawng an chim degree na zei si thlarau chan kan si thlarau kan khah lawng lawng zarkhat khep pin kai i amai zan lai zan te ebe i evangelist lung lak i a thlakhat na event ti khen i kum khat kum ni reverend ti i kum thum kum ni doctor ti Laimi kan tam tuk ka harsatnak tuar a hau. Keimah nih kan umpi lai, keimah cu Pathian ka si. Zohhmanh Moses kan umpi umpi lo nak cu zeidah na langhter? Nai phungmi zeidah si? Ṭhiangṭhiang a si. Hlat tuah, a hlat zeidah a cang? Rul ah a cang. Na lawm maw? Na ṭih maw? A mei khan kan tlai ko, a cang ṭhiangṭhiang a cang. Na lung a thin rih ahcun na kut kha na zat ah van khumh tuah a ti. A van khumhmi zeitindah a kut cu thinghmui hma lawng a ti. Van khumh ṭhan rih a ti, a khumh ṭhan i a kut ding tein a chuak tikah Pathian kha Moses keimah cu keimah ka si. Zeizong vialte tuah khotu a nungmi Pathian cu keimah ka si. Na sinah kan umpi. Va kal Israel te ka chuahpi hna lai. Voi thum Moses ngai te ka khua zong har pah ve. Minung cu siseh le cu sia thong na la siseh le a te pa fon ko la thin toi la le a pek pek men la na duh lo le ka midang ka fial na le na ma na kha tor ko ka ti men. Moses cu tiang mi ko cu Bawipa ka sin nung zong ah mah vialte khuarual thil na ka tuah piak zong ah kei cu za ka sin le chin ka thiam lo eh ka holh ai eh. Moses nih Pathian dia ṭhan lo cu za ka sin ka chim ka thiam lo mi holh ah ka si le chung ka ka si zeitin dah ka ka chim ngam lai a ti hoi ko. Pathian cu vel le zaangfahnak khatmi kan Pathian a si. Cu a vel le zaangfahnak a cohlangmi paohpaoh cu a dawtnak tang chung a khumh zungzal kan Pathian nih a si. Moses, na u Aaron kha na hngal maw? Oh, sorry, Moses, minung nih aho nih dah a ser na hngal maw? Aho nih dah holh kho na tuah i, aho nih dah holh kho lo na tuah? Aho nih dah cawlcangh kho na tuah i, aho nih dah cawlcangh kho lo na tuah? Minung nih aho nih dah a ser na hngal maw? Kan Pathian nih thang si ko seh. Cawlcang kho, ei ding kho, thu dir kho, a mu kho, a thei kho na simi hi Bawipa a simi na thei lo ahcun mu na thei khawh lo caan, na hmuh khawh lo caan, na cawlcangh khawh lo caan tampi te lai u le nau hna. Zan pumh vialte a keng fak si lo maw? Chin Amyotha ne le CRC puai tuah vialte ah chimpatir thlak i hlawh le palik zong ṭih lo si lo maw? Zan pumh vialte palik na kan sian na hei ti hau. Minung hi aho nih dah a ser i aho nih dah a thawk ti na hngal maw? Moses. U le nau hna, ka fanu ka fapa le hna, nihin ni ah damnak nun a ngeitu kan Pathian a si lo. Bochan awk a tlakmi, biak awk tlak, thangṭhat awk tlak, sunparnak pek awk tlak cu amah lawng si cu. Na u Aaron kha Levi mi na u Aaron sinah khan biachim ding vialte cu na chim lai i keimah nih kan bawmh hna lai ti kan Pathian nih thang si ko seh. Misual a hlaw lotu Pathian Bawipa a si. Zeitik hmanh ah lungdong lomi ka sin a rami paoh ka ka dawt hna lai lo ti kan Pathian nih thang si ko seh. Tuzan caan ah cu Pathian cu rak ve tuah. Tuzan caan ah cu Pathian cu rak fu ve tuah. Tuzan caan ah cu Pathian a nungmi Pathian cu nan chan ve tuah. Nan ca thluachuahnak a si lai i nunnak damnak a si lai. Israel mi le Pathian mifa vialte hna cu Ramis in an chuak i a ti kha an sinah cun ti mi tampi zong kha an kal ve ti. Hika zong tel chim ta ka duhmi cu Israel mi hi anmah lawng si loin Israel mi hna hi sal le an rak tlaih hna Egypt sal an tan chungah an sinah ummi mi tampi hna zong kha Israel mi cu Ramis in an i thawh i Sakol ah an kal. Nu chim loin ke in a kalmi pa thong zaruk tluk an si i midang tampi le mehturun zong kha an sinah cun an kal ve. Kan Pathian min thang si ko seh. Nu le ngakchia chim loin va nupi a nei cangmi fa a nei cangmi raldo kho lo te thong zaruk cu ting ruk an si ti. Zat vawlei le zat an si lai. Pathian nih bia kammi kha salan tan si loin anmah lawng kha dir ding ah dirmi min a si. Cu ting 30 reng lo lawng si lo i midang tampi zong si nan tel i tu le mehe cu an kal ve. Kha hika zawn ah ka van pe ṭhan lai. Bawipa nih a fialmi na kha zeidah si? Bawipa nih a fialmi na kha zeidah si? Thetse ram ah ni zeizat lam kal? Ni thum lam kal ah Pathian va biak ding si. Na fiang maw? Israel mi vialte hna hi zeidah tuah lai? Ni thum lam kal ah thetse ram ah Bawipa va biak ding si. These ram ah cun zeidah a um? These ram ah zeidah a um? Tiva kan kal bal maw? These ram, these ram ah zeidah a um? These thingkung um maw? Ngaite um maw? Um hlah. Ti um maw? Um hlah. Ram har ram car a si. Cuka ah cun dawhnak kan piak lai ti cu Bawipa lam na hin mu zumtu kan kal hlannak ah hin pangpar kha a kal si lo. Zalong te Bawipa thangṭhat si lo. Harsatnak ram ah Bawipa hi kon a si kan Pathian thangṭhat si ko si. Tangka na neih poh le na dam poh i pum si cun Bawipa tam si lo. Nangmah nai cawn ni si. Kan co po tawn nak ah ei tu chu nu bu thlacam ah a dang an chuak ko lo le kan mah pathum te lawng kan si nain saupi kan cam ko le ti kha kanmah pathum te lawng thla kan cam mi mi kan thei na se te lai cawn ni si kan ni kha si lo ma hei chim lo te hei um ko ding tu chin kan rol rol ca voi dang ka lo lo ka cai ngai le hi ko wei ngai ti lo ma rol ko thla kan cam mi mi kan thei na se ti ko si ko Bawipa Pathian biak khi Pathian thangṭhat i a nuammi lam ah kal seh cu ramcar lakah tihalnak ah rawlṭam tihal lakah nithum lam kal ah khin Bawipa va biak dingah Israel mi cu nan thawh lai ti cu Pharaoh siangpahrang pa nih cun caan ṭha lai ko ehe zia Pathian cu thasaram ah nithum lam kal hong kan biak ti cu nan a tinhmi cu Pathian sinah raithawinak va tuah i Bawipa biak hi si ko lo maw A si ko ahcun thasaram ahcun nu le ngakchia hna hi an ceih tuk lai i rawlṭam te an um lai i a linh tuk caah pa lawng nih a sorry hika hmun ah hin ka ram chung nan Pathian cu bia ko a ti. A vai ho dah. Cucu no Satan tukforhnak si cu. Zu dinnak ah Satan tukforhnak si lo na fiang maw? Tuak na zummi na firmi kha Satan tukforhnak si lo. Satan bia cu ai dawh tuk cu. Na likhawn lakah Pathian na biak cu zei nih a hau? Biak cio ko ahcun ka ram chung in biak ko hme u. Zu din pa i pa khawh si tinak si. Thlacam pa li chim pa khawh si tinak si. Khrihfa pa ṭuan pa khawh lo fir pa khawh si tinak si. Na fiang maw? Na fiang maw? Pathian nih harsatnak in lungthin kan kan biak lo ahcun Satan ram chung Pathian biak khawh si. Pharaoh nih ka ram chung Pathian cu biak ko cang. Pathian biak cu na timmi si ko cu ti kha ruat pen ṭha deuh. Nan Pathian biak ti a si ko ahcun ka ram chung biak ko. Pharaoh nih a langhter cu Satan a langhter si cu. Satan ram chung um bu in tehte khan khawh si. Sawmo sak khawh si. Evangelist va khawh si. Pastor tuan khawh si. Na fiang ko lo maw? Moses nih a duh lo. Pathian nih a duh lo. Kan Pathian nih a kan fial cu kan tuah ko lai ti kan Pathian nih a si ko si. Nomnak kan duh lo, mi mithmuh kan duh lo. Bawipa nih a kan fial ning tein nithum lam kal ah kan kal lai i kan Pathian cu kan va biak ko lai ti Pharaoh nih a kho lo. A duh lo tikah Pathian nih zeidah a tlunter? Egypt ram ah khan zei rai dah a tlung kha? Rai pakhat tlung mi khan an thei ko lo maw? Khaubawk te hna, utlak te hna, muihnak te hna, si lo maw? A donghnak fater thihnak. Kha ti lam ka kan chim lai lo caah nan theih pah mi si ko caah ka kan cawk lengmang lai. A voi khatnak ka ram ah biak ko ti Moses nih a duh lo ruangah Pharaoh a thinnak nih a thlah duh lo ruangah khan Egypt ram ah harsatnak ai thawk cang kha. Harsatnak a tlun tikah Egypt mi vialte hna harsatnak an tong i lungretheih vansa an um tikah zeitindah ti Pharaoh nih cun Aaron le Moses cu a auh ṭhan hna i an ram thisen vialte a can tik ahcun a thlah lu auh ṭhan hna zeitindah ti hna e kha kan ram chung in Pathian biak cu nan duh ne lo si ahcun ka ram chung in Pathian biak cu nan duh ne lo si ahcun a me a rian pahra mi pahra nak ka ram chung in Pathian biak nan duh ne lo si ahcun these ram ahcun va kal ko u law nan Pathian nih an ti hna ning te cun va kal ne ko law nu le ngakchia cu kalpi hna hlah u aw an ti a hal tuk lai an rawl a ṭam tuk lai an ceih tuk sual lai pa lawng lawng le va bia ko aw Pathian biak cio cio si ko cu pa lawng va bia ko aw ti ai dawh tuk ti ai dawh tuk ti nihin ni ah kan pa kei cu ka ceih tuk le nang lawng vai pum ko na timi kha Satan nih khan asa na fiang maw kan nu tu cu dang lai ka ceih ko eh nangmah nu fa lawng va pum ko na timi kha Satan nih na chung rian a ṭuan mi cu si cu Bible lo fiang a kan cawnpiak cu. Kannih cu kan pa le nih Bawipa rian an ṭuan ahcun kan i lawm tuk cang. Kan nu le nih Bawipa rian an ṭuan ahcun si lo maw? Kan chungkhar ah pakhat pakhat nih Pathian a theih ahcun a za kan ruah kha. Cucu Faro hlennak cu si. Cucu Satan hlennak cu si. Pa lawng va kal ko cang, a lim tuk lai si, ngai deuh zong um lomi. Nan nupi le nan fale nan rawṭam ti hat tuk lai ko. Cu Satan dawtnak cu va chung hring kan dah ti. Cu sin kan dawtnak cu a ṭha hrim nan dah ti. Rethei thabat ah kan si lo cu. Rethei thabat ah kan sim lonak cu Pathian nih a tong lai ti phan ruang a si. Cu ruangah cun sudinnak ni fate an pe lengmang mi Satan a si ti fiang cang. Zudin na duh bu tangka an cawi duh ngai ṭung mi na zawtfah tikah an zoh duh lomi kha Satan a si ti fiang cang. Na fiang maw? Pathian nih kan hlatnak dingah ṭhatlonak chung kan kan hlat chung paoh hi Satan nih kan nunnak a kan zut tawi lo ti fiang cang si. Ve aw, nu le ngakchia cen cei tuk sual lai aw. Pa lawng lawng va kal tu. Moses nih kan nupi le ka fale zong hi kan miphun vialte hna hi Bawipa thluachuah mi an si caah kanmah lawng cu kan kal kho lai lo ti. Hallelujah. Hallelujah. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu ruang cun tuko i bum lengmang hi thlop na lam si aw. I fial hna si aw. Midang nih ngol na ta si kan i cu ngol na lo si kan ti na si cu. Moses nih tu lo kan dihlak in kan kal ko lai. Pharaoh a thi hna i Kanaan pa kal tak lo tlai dih hna u ti. Zeidah cang? Fingfa an chuak, pho an chuak, utlang an chuak, khawbawk an chuak. Harsatnak thil tampi an tong. Pharaoh na au ṭhan hna. Hi mi na Pathian mi nan si zeitin dah si ne lai ti. Kha te ci si ne le nan Pathian cu va bia ṭhan kun u. Nu le ngakchia kalpi ni ko hna u law. Amah belte nan sathil nan arma cu kalpi hna hlah u. An thi dih sual lai nan sung tuk sual lai. An thi dih si lo lai nan sung tuk sual lai. Cere si nan dawtnak ka va ṭhan pe cu ti. Nan sathil arma hna hi an lo lal dih lai i nan hong kir tikah nan tawlawng nan um sual lai. Pathian cu lung lawng i Moses nih timi cu nunnak damnak a kan petu Bawipa a si. Kan nunnak le kan damnak kan nak mi ni le puan fate chawlava sui lungun sachil arva a kan petu zong kan Pathian a si caah Bawipa sin in kan hmuhmi vialte hna hi amah thangṭhatnak ding ah kan kalpi hna lai ti. Hallelujah. Cucu Stephen thak nih a ko hna. Bawipa nih a tiah cun kalpi ko seh a kirpi ṭhan. Bawipa thangṭhatnak dingah cun kan chawva kan sui hna kan sachil arva hna zong hi kalpi ti ding si. Tutan cu tutan cu ti i ro kha kan khon ding si lo. Bawipa ca tu kan khon ding si. Rungrul le carik nih ei khawh lomi Pathian sinah khan an chawva kho ti. Moses le mi hna nih cun hi thil vialte hna hi Bawipa sin i kan hmuhmi thluachuahnak a si caah kan kal ti kan check ko ti kan hmuh. Thetse ram ah Bawipa thangṭhat cu cucu a si. Harsatnak caan ah Bawipa thangṭhat cu cucu a si. Cu lawng hmanh ah si lo. Harsatnak le lungretheih vansangnak lawng si loin kan neihchiah kan chawva he kan chungkhar tling te he Bawipa thangṭhat ding cu kan duhmi cu a si. Pharaoh siangpahrang pa nih a duh lo i Moses le Aaron le Israel mi vialte hna cu a kham ṭhan hna. A donghnak bik ah fater thihnak Izipt ram ah phan. Fater vialte an thi dih, Israel mi vialte, Izipt mi vialte an chan ti lo. A thaizing ah cun atu kan rel bantuk khan rami cun an chuak i Israel mi vialte hna le an saṭhil run le an meheh run le an neihchiah chawva vialte he cun an chuak. Mah lai zan ah cun Bawipa nih timi hna cu nu pawl nan innpa chakthlang ah khan sui, tumbul, ṭhi, kutdong hal hna u, rothil hal hna u an pe hna seh an ti. Izipt mi hna cu harsatnak an ton tuk cang caah Israel mi hna nih kan thaizing cu kan kaltak cang hna lai i thaizing cu kan chuak cang lai an ti tikah khan rothil tampi an pek hna i sui le chawlon tampi an pek hna ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kum 2 le kum 30 chung Izipt ram ah an ṭuanmi vialte kha Izipt mi ca si loin anmah ca kir ṭhan ko. Hallelujah. Cucaah cun harsatnak, lungtheihnak, vansannak na tuar bu tein Bawipa ca na ṭuan pengmi hi na sung lai lo i ni ne khat ah cun na sinah kir ṭhan te lai. Vawlei na nun chungah thluachuahnak na co lawng si loin a ra laimi chan zungzal nunnak ah na sui luchin dawhter ko si te lai. Cucu Bible nih a kan cawnpiakmi cu si. Egypt mi le sorry Israel mi hna cu ramri cun an chuak i an kal i an hmai zeidah um an ti kha an hmai zeidah um rili sen ti um meng hlei nih a kaumi rili sen pe nih a thukmi rili sen ti na kham hna an nu le zeidah an ra an nu le zeidah an um Pharaoh ralkap le Egypt rangleng ṭhawngṭhawng hna nih an rak dawi hna. Nu le an kir cia cu zeitindah an um lai? Ral nih an thah dih hna lai. Hmailei an tlik ahcun rili sen cu an tla lai, an thi dih lai. Kha bak ah khan ko Moses nih Pathian cu a chawnh i Pathian nih zeitindah a leh? Moses, nan thin zong phang hlah u, a ṭih zong ṭih hlah u. Zohhmanh, nihin ah nan hmuhmi Faro ralkap vialte khi zeitik hmanh ah nan hmu ti hna lai lo. Amah belte ṭhawng ngai le ralṭha ngai dir ko u. Nan Pathian nih nihin ah zeidah an tuahpiak hna lai ti lawng zumh ko ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. U le nau hna, na hmai ah rili sen bantukin vansang pei donghnak an kham sual maw? Na nu ah chipit vansang in thihnak zawtfak ah Pathian na rak tonmi kha na thinlung ah vansangnak ah pei donghnak an ser sual maw? Bawipa zoh ko. Bawipa zoh ko. Bawipa nih na ca zeidah tuah lai ti dong lawng zoh ko. Caan ṭha kan nei i Bawipa nih caan ṭha kan pek si ahcun a donghnak zan a si ca voi dang kan pek ṭhan ding hna lai. Kan chimmi Bawipa bia kan dihlak ah thluachuah kan pek pek ko seh.